Ada 5 pertanyaan. Ditambah dengan pertanyaan pagi tadi ada 4. Rasanya sudah cukup dengan pertanyaan yang ada. Ustaz jawab dulu pertanyaan pagi tadi. Ustaz, bila kita diajak oleh teman kita bepergian, sedangkan kita belum buat lagi amal-amal rutin, amal-amal sunat yang dianjurkan oleh syarak, oleh agama. Dia ajak kita berpergian. Dia kawan baik kita. Sehingga dengan bepergian itu kita tidak sempat baca zikir pagi petang Rasulullah. Kita tidak sempat untuk salat duha yang menjadi amalan rutin kita tak pernah tinggal setiap pagi, walaupun hanya beberapa rakaat. Pertanyaannya, bolehkah kita penuhi kehendak teman kita? Hadirin dan hadirat, bila bepergian itu tempat yang tidak maksiat, boleh saja. Sebab zikir pagi dan petang masanya bukan habis subuh saja. Zikir pagi itu bermula dari habis subuh sampai zuhur. Zikir pagi dan petang tak semestinya di atas sejadah dan menghadap kiblat. Sambil jalan-jalan pun kita boleh baca. Begitu juga amal petang. Amal petang pula bermula dari habis asar hingga isyak. Tak semestinya jam sekian, jam sekian. Itu makna amal pagi, amal petang. Tak jadi masalah. Asalkan tempat pergi itu bukan tempat yang maksiat. Kita raikan kawan kita. Ustaz, kita di Nusantara ini bermazhab fiqh Syafi'i. Tetapi akidah pula Asy'ariyah dan Maturidiyah. Bolehkah Ustaz? Hadirin dan hadirat, Ustaz dah sebut sebelum ini. Mazhab yang 4 ini sudah diiktiraf sebagai mazhab Ahli Sunnah wal Jamaah. Imam Abu Hanifah, Imam Malik, Imam Syafi'i, Imam Ahmad Ibn Hanbal. Dalam akidah pula, dalam bab akidah, terbagi 2. Ada yang salaf, ada yang khalaf. Yang salaf, sebagaimana Ustaz sebutkan, kalau Allah kata dia bersemayam, katakan saja Allah bersemayam. Jangan ditanya macam mana Allah bersemayam. Ada grup lain lagi yang menamakan dirinya Asy'ariyah atau Maturidiyah, ditakwil nama Allah kepada makna yang lain. Itu khalaf. Nak pilih yang mana satu, silakan. Semuanya bagi ustaz. Mereka semua ahli sunnah wal jamaah. Cuma kalau kita memilih untuk salaf, itu hak kita. Ustaz cenderung pada salaf. Tapi kita jangan kafirkan orang-orang yang bermazhab khalaf. Sama-sama Muslim, sama-sama ahli sunnah wal jamaah. Wallahu a'lam. Ustaz, adakah hadis sahih tentang fadilat atau kelebihan ziarah kubur pada hari Jumaat atau pada hari Khamis? Hadirin dan hadirat, tidak pernah datang dari Nabi hadis yang sahih menetapkan bila masanya ziarah kubur yang lebih afdal. Tak ada. Nabi hanya menyebut, kuntu nahaitukum an ziyaratul qubur wal an fazuruha fa innaha tuzakkirukumul maut. Dulu aku larang kamu ziarah kubur, tapi sekarang ziarahlah kubur, sebab ziarah kubur dapat mengingatkan kamu kepada kematian.
Bila ditanya, mengapa Ustaz diawali, dulu aku larang kamu ziarah kubur. Mengapa ada larangan itu? Sebab mereka dulu sebelum memeluk Islam penyembah kubur. Beranggapan bahawa kubur itu ada power. Bahawa berdoa di atas kubur itu, minta pada orang-orang mati itu adalah sesuatu yang perlu untuk mendekatkan diri kepada Allah. Dulu. Oleh sebab itu, peringkat awal mereka memeluk Islam, Nabi larang. Takut terbawa-bawa amalan lama. Tapi setelah mantap akidah mereka, kata Nabi, ziarah. Sekarang ziarahlah. Sebab ziarah kubur dapat mengingatkan kamu kepada mati. Itu sejarahnya. Adapun menetapkan, jangankan hari Jumaat, hari Sabtu, ada fadilat-fadilat tersendiri. Bila ziarah kubur, tidak ada hatta ziarah kubur hari raya. Idul Fitri ke Idul Adha. Tak pernah ada datang dari Nabi tentang kelebihan ziarah itu pada hari-hari tersebut. Tak ada. Yang keempat, yang terakhir, ini pertanyaan pagi tadi. Ustaz, bagaimana badal haji dilakukan oleh orang yang tidak salat? Sahkah? Hadirin dan hadirat, badal haji maknanya menggantikan haji orang lain. Semua kita tahu makna badal haji. Badal maknanya ganti. Sebab pernah terjadi di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi mendengar seseorang talbiyah, labbaik Allahumma hajjan li Syubromah. Aku melakukan haji untuk Syubromah. Nabi tanya, siapa Syubromah? Oh, dia orang yang tidak dapat naik haji. Saya menggantinya. Itu hujah atau dalil adanya badal haji. Pada umumnya orang tersebut telah meninggal dunia. Juga boleh orang yang masih hidup buat badal haji kalau dia orang yang tidak mampu karena paralyzed, karena tidak mampu untuk pergi tawaf sa'i lalu diganti. Boleh badal haji. Persoalannya, bolehkah Ustaz, hadirin dan hadirat, syarat untuk orang melakukan badal haji, dia mesti haji dulu. Dia tidak boleh terima badal haji sedangkan dia belum haji. Syaratnya yang mengganti itu mesti sudah haji dulu. Lalu dia buat haji itu dengan niat untuk orang lain. Nah sekarang, andai kata dia buat badal haji, sedangkan dia tidak salah, kita serahkan hal ini kepada Allah Azza wa Jalla. Masalah terima tak terima ini kerja Allah Azza wa Jalla. Itu sebabnya Ustaz dulu ketika belajar di Madinah, banyak jemaah haji yang minta buat badal haji. Lalu kita sebagai student di Madinah, kita bagi-bagikan. Karena kita sudah ada 5 kali haji, ada yang 7 kali, ada 10 kali haji. Kita serahkan kepada student-student untuk melaksanakan badal haji. Apalagi mereka student. Memang orang yang ada ilmu dan orang yang Masya Allah amal salehnya banyak, lagi bagus. Itu bagus juga. Sempena pertanyaan ini, bila kita ingin badal haji, kita usahakanlah supaya yang melakukannya itu orang-orang yang beramal saleh dan akidahnya baik. Wallahu a'lam. Okey. Adapun pertanyaan yang pertama. Salam Uday. Sekiranya pasangan itu tiada zuriat. Pasangan tidak ada zuriat. Dan mereka berusaha sebagai contoh perubatan IVF atau perubatan tradisional. Adakah ia dibenarkan? Allah Maha mengetahui. Mohon pencerahan Uday. Hadirin dan hadirat. Allah Subhanahu wa taala melalui lisan rasulnya, baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda,
Tidak ada satu pun penyakit yang Allah turunkan kecuali bersamanya Allah turunkan obat. Itu penyakit. Jangan kata penyakit itu tidak ada obat kecuali mati, kata Nabi. Oleh sebab itu di zaman moden ini makin terserlah banyak solusi yang kita perolehi. Umpamanya percantuman sperma lelaki dengan telur wanita dibuat di luar rahim. Majoriti ulama kata boleh. Walaupun dia membesar tidak di dalam rahim. Asalkan sperma itu berasal dari dua atau pasangan yang sahih. Yang akad nikahnya sah. Yang tak boleh dan haram itu, bila umpamanya dia dapatkan mani tersebut dari orang lain, itu tak boleh. Itu anak di luar nikah. Anak haram. Berdasarkan penyelidikan hari ini, kita semua tahu ada beberapa rawatan secara moden atau rawatan secara tradisional yang boleh menyebabkan seseorang yang tidak hamil akhirnya boleh hamil. Ada yang melalui pemakanan, ada yang melalui rawatan, sama ada secara moden, malah ada satu rawatan untuk mendapat zuriat ini. Ada bahagian-bahagian tertentu yang dia perlu operate, iaitu minor operation pada bahagian-bahagian tertentu yang dengan sebab itu semua akhirnya mereka mendapat zuriat. Tidak ada salahnya. Sebab tawakal memang disuruh tawakal, sedangkan tawakal dalam Islam tidak boleh tanpa usaha. Ini termasuk usaha yang dibenarkan. Usaha yang dibenarkan untuk mendapat zuriat sama ada melalui doa, sama ada melalui rawatan. Ustaz baru-baru ini kenalan baik yang tinggal di Terengganu yang sudah sekian tahun tak dapat zuriat, dia melalui rawatan tertentu. Lalu WhatsApp, Pak Ustaz tolong doakan mudah-mudahan usaha kami yang sudah sekian tahun tak dapat anak ini supaya dapat zuriat. Saya telah lalui rawatan ini. Lalu kita doa, itu pun di antara sebab juga. Ustaz ceritakan pengalaman Ustaz ketika student di Madinah dulu. Adik Ustaz sudah kahwin 10 tahun tak dapat anak. 10 tahun tak dapat anak. Lalu dia selalu hubungi Ustaz ketika itu sedang belajar di Madinah. Bang, tolong doakan di tempat-tempat yang mustajab supaya saya dapat zuriat. Lalu kita pun berdoa. Di Raudah, doa di Multazam kalau di Mekah, doa di Arafah kalau sedang haji, ketika wukuf, doa. Tahun berikutnya dapat anak. Alhamdulillah. Dan yang membuat kita menjadi heran ini, setelah dapat anak yang satu itu, setiap tahun dapat anak. Setiap 2 tahun dapat anak. Sampai anaknya 5 orang hari ini. Setelah 10 tahun pertama, tak ada zuriat. Ini juga usaha, doa. Baik. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ustaz, segala yang ditakdirkan Allah, kita sebagai makhluknya kena terima seadanya. Bagi menenangkan hati kita. Macam itu ke Ustaz? Iya. Takdir Allah kita mesti terima dengan reda. Apa adanya.
Cuma Ustaz tak jelaskan istilah apa adanya, jangan sampai tidak berusaha. Barangkali masih ingat kata-kata Umar kepada sahabat yang berpangku tangan sambil bersandar di dinding. Kawan-kawan, apa yang kamu buat itu? Menong saja, berpangku tangan. Ya Amirul Mukminin, kami sedang bertawakal lah ini supaya Allah turunkan rezeki. Apa kata Umar? Wallahi, demi Allah, Allah tidak akan menurunkan hujan emas. Kata ulama, kata-kata Umar itu memberi isyarat. Kamu mesti berusaha ingin mendapat rezeki. Ini belum lagi kita lihat dari sudut Al-Asma'ul Husna. Ar-Razzaq itu, kita baru sebut tadi. Selain dia subutiyah, dia juga fi'liyah, dia juga ikhtiyariyah. Kita mesti ikhtiar. Semalam Ustaz dah jelaskan panjang lebar tentang peranan burung. Burung gagak mengajar Qabil macam mana mengkebumikan adiknya Habil yang dia bunuh. Nabi juga menyebut tentang tawakal. Siapa yang tawakal pada Allah dengan sebenar-benar tawakal, dia pasti akan dapat rezeki. Sebagaimana rezeki yang Allah bagi kepada burung yang terbang keluar dari sarangnya pada waktu pagi dalam perutnya yang kosong, lalu sebelah petang balik ke sarangnya dalam perut yang kenyang. Apa maknanya ini? Dia terbang, dia mematuk, dia mengais. Itu semuanya lambang usaha. Jadi kembali kepada masalah, reda memang reda, tapi jangan tinggalkan usaha. Tapi andai kata setelah usaha tak kesampaian juga, di situ kita serahkan pada Allah. Yang ketiga, Ustaz, siapa yang mengucapkan la ilaha illallah di akhir hayatnya masuk syurga? Adakah semudah itu, Ustaz? Bagaimana kalau orang kafir dia mengucap itu tapi tak mengetahui bagaimana? Hadirin dan hadirat, Nabi menyebut secara umum, man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah. Siapa yang ucap la ilaha illallah pada akhir hayatnya, maka dia masuk syurga. Itu sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika uncle-nya Abu Talib naza', apa kata Nabi? Ya ammi, oh uncle, ucaplah la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Dua kalimat ini akan dapat bantu uncle nanti di akhirat. Semua kita tahu, saat itu Abu Talib tidak masuk Islam. Tapi Nabi tetap menyuruhnya. Memberi makna ucapan itu, memberi faedah. Jangan kata tak ada faedah. Nabi tidak bersikap fras, alah selama ini dia menyembah berhala. Untuk apa aku ajar dia mengucap dua kalimah syahadat sedangkan dia tidak mati? Nah, Nabi tidak bersikap begitu. Hanya saja, kata Wahab bin Munabbih, seorang ulama zaman silam. Apa kata Wahab bin Munabbih? La ilaha illallah miftahul jannah. La ilaha illallah itu kunci pembuka syurga. Kunci syurga. Nak buka syurga mesti dengan la ilaha illallah. Sebabnya la ilaha illallah dikatakan miftahul jannah, kunci syurga. Ketika orang tanya Wahab bin Munabbih, la ilaha illallah kunci syurga. Kata Wahab bin Munabbih, memang betul. Memang betul la ilaha illallah kunci syurga. Tetapi setiap kunci itu kan ada gerigi-geriginya. Kunci, tapi ada gigi-giginya.
dalam maksud Wahab bin Munabbih. Memang betul la ilaha illallah itu miftahul jannah, kunci syurga. Tapi tabiat setiap kunci kan ada gerigi-geriginya. Hanya kunci yang gerigi-geriginya bersesuaian dengan lubang kunci, itu saja yang boleh terbuka. Tapi bila tidak bersesuaian, kunci juga namanya, tapi pintu tersebut tidak akan dibuka. Ustaz selalu buat contoh. Jemaah pengajian, 100 orang, 200 orang, datang dengan mobil, dengan kereta masing-masing. Ketika selesai pengajian, cobalah semua jemaah itu tukar-tukar kunci. Menuju masing-masing ke kereta masing-masing. Tapi bawa kunci orang lain. Boleh terbuka tak pintu kereta walaupun kita bawa kunci? Maksud Wahab bin Munabbih, kunci yang dibawa itu la ilaha illallah mesti lengkap rukunnya, 2 nafi dan isbat. Mesti lengkap syaratnya, ada 7. Kita dah belajar dah dalam bab tauhid la ilaha illallah, ada 2 rukunnya, ada 7 syaratnya. Ada 14 perkara yang boleh membatalkannya. Dalam maksudnya. Tetapi sesuai dengan pertanyaan tadi, ada faedahkah bila ditakdirkan orang kafir itu mengucap la ilaha illallah Muhammad Rasulullah menjelang matinya? Ustaz kata tetap ada faedahnya. Berdasarkan Nabi tetap mengajar angkelnya mengucap. Padahal dia tahu angkelnya punya akidah yang berbeza. Wallahu a'lam. Syamsuddin Bukhari, Ustaz, tulisan Allah dan tulisan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam banyak dipasang di dinding dekat mimbar masjid. Boleh atau tidak? Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Pada asalnya lambang kita orang Islam ini 2 kalimah syahadat. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hanya saja karena tulisan itu agak panjang sebagai hiasan di dinding masjid, khasnya di atas mimbar. Allah sebagai pengganti asyhadu an la ilaha illallah. Muhammad di sampingnya sebagai ganti wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Setahu Ustaz, tak ada ulama yang melarang. Tidak ada ulama yang melarang. Itu sebagai lambang. Allah, ini Tuhan kita, Muhammad, ini Rasul kita. Tidak ada salahnya, insya-Allah. Tidak ada salahnya. Demikian Bukhari dari Bandung. Dan terakhir, maaf Ustaz, saya soalan, adakah zikir akhfa khafi? Dan ia dikaitkan dengan surah Taha ayat 7. Allah mengetahui sir dan akhfa. Mohon pencerahan Uday, jazakallahu khair. Ustaz, zikir akhfa khafi. Dan ini ada kaitannya dengan surat Taha ayat 7 tadi. Allah mengetahui sir dan akhfa. Daripada itu muncul zikir akhfa khafi. Ustaz first time dengar adanya zikir ini. Yang pasti setahu Ustaz tak pernah datang dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab ayat tadi menyebut kita berzikir dengan sir, dengan perlahan, semuanya Allah tahu. Itu saja. Jangan kita reka-reka zikir baru yang tidak datang dari Nabi sallallahu alaihi wasallam.
Dan karena Ustaz first time dengar ada akhfa khafi ini, kononnya zikir, Ustaz tidak boleh jawab sesuatu yang Ustaz tidak tahu. Wallahu a'lam. Kita jumpa lagi esok insya-Allah. Esok insya-Allah dengan kalau tidak salah tafsir juzul amma surah Al-Ghashiyah. Surah Al-Ghashiyah. Segala yang baik-baik datangnya daripada Allah dan segala yang buruk atau kekurangan, termasuk kekurangan Ustaz tidak tahu nama zikir akhfa khafi tadi, itu kekurangan Ustaz. Mudah-mudahan kita semua termasuk ke dalam golongan orang-orang yang layak mendapat syurga Allah di akhirat nanti. Amin ya rabbal alamin. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.